M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni nonse programu ya siku la lero yati yankhuleni Ambuye. Lero ndi lachinayi pa 25 Julayi mchaka cha 2024. Ndipo lero tikuchita chaka cha Yakobe mpostoli woyera. Ndipo mawu athu oyamba achokera mu kalata yachiwiri ya Paulo kwa Akorinto. Akorinto mutu 4 ndime ya 7 mpaka 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi postulant Irene Serewa wa chipani cha Sisteri as Servants of the Blessed Virgin Mary kuchokera ku Melville Formation Center Ngululi mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga uchokera uthenga wa Mateyu mutu 20 ndime ya 20 mpaka 28. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stanley Muhekiwa kuchokera ku Melville Formation Center Nguludi mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Nthawi zonse tikuyenda nayo imfa ya Yesu m'thupi mwathu. Mawu a mkalata yachiwiri ya Paulo oyera kwa Korinto. Abale, ife ndife mbiya zadothi chabe zosungiramo chumachi, kuti paziwike kuti mphamvu zazikulu zoterezi ndi za Mulungu osati zathu ayi. Tikuona masautso a mtundu uliwonse koma osaphinjidwa. Tikuthedwa nzeru koma osataya mtima. Adani akutizunza koma sitisowa otithandiza. Akutigwetsa pansi koma sitikugonja. Nthawi zonse tikuyenda nayo imfa ya Yesu m'thupi mwathu, kuti moyo wake uonekenso m'thupi mwathu. Pakuti nthawi zonse ngakhale tili ndi moyo, tikuperekedwa ku imfa chifukwa cha Yesu, kuti moyo wake uonekenso m'matupi athu amene amafa. Motero ife timaperekedwa ku imfa, koma chimenechi chimakupatsani moyo. Malembo akuti, ndidakhulupirira, n'chifukwa chake ndidalankhula. Tsono popeza kuti ife tili ndi mtima omwewo wokhulupirira, ifenso timalankhula. Pakuti tikudziwa kuti Mulungu amene adaukitsa Ambuye Yesu kwa akufa, adzatiukitsa ifenso pamodzi ndi Yesu, nadzatifikitsa pamodzi nanu pamaso pake. Cholinga cha zonsezi nchakuti inu mupindule, ndipo kuti monga momwe anthu olandira madalitso a Mulungu akunka nachulukirachulukira, momwemonso thokoza Mulungu achulukirechulukire ndi kumchitira ulemu. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino mukadalembera Mateyu woyera. Mateyu mutu 20
ndime ya 20 mpaka 28. Pa nthawi imeneyo amayi a ana a Zebedeyo adaza ndi ana ake kwa Yesu, namugwadira kuti ampemphe kanthu. Yesu adafunsa kuti, ukufuna chiyani? Iye adamuyankha kuti, lamulani kuti ana anga awiriwa akakhale wina kudzanja lanu lamanja ndi wina kudzanja lanu lamanzere mu ufumu wanu. Koma Yesu adati, simukuziwa chimene mukupemphachi. Kodi inu mungathe kumwera nawo chikho chimene ndiyenera kuzamwera ine? Iwo aja adamuyankha kuti, inde tingathe. Apo Yesu adati, chabwino muzamwera nawo chikho changa, koma ine ndilibe mphamvu zosankhira munthu kuti akhale kudzanja langa lamanja kapena kudzanja langa lamanzere. Atate ndiwo azapereka malo amenewa kwa omwe iwo eni adawakonzera. Pamene ophunzira ena aja adamva zimenezi, adapsera mtima abale awiri aja, koma Yesu adawayitana ophunzirawo nawawuza kuti, mukuziwa kuti olamulira amamvekesadi ulamuliro wawo wa anthu awo, ndipo akuluakulu awo amaonesadi mphamvu zawo pa anthu awo. Pakati pa inu zisamatero ayi. Aliyense ofuna kukhala mkulu pakati panu akhale wokutumikirani, ndipo aliyense ofuna kukhala mtsogoleri pakati panu akhale mtumiki wanu. Monga momwe Mwana wa Munthu anabwera osati kuti ena azamtumikire ayi, koma kuti iyeyo azatumikire anthu ndi kupereka moyo wake kuwombola anthu ambiri. Mthenga wa Ambuye. Ulaliki wathu pa chaka cha Yakobe kapena kuti James Apostoli woyera, tiyambatu ndi nyimbo ija imene amati, wasiya makolo chifukwa cha zina langa, ngodala pamaso pa Atate. Tasiya makolo chifukwa cha zina lake, ali odala pamaso pa Atate. Tasiya makolo chifukwa cha zina lake, ali odala pamaso pa Atate. Ngodala, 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 ali odala pamaso pa Atate. Ngodala, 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 ali odala pamaso pa Atate. Tikumva za kuyitanidwa kwa Yakobe, yemwe anali ndi m'bale wake Yohane. Ndipo nthawi imene amayitanidwa anali akukonza neti yawo yowezera nsomba, anali ndi abambo awo. Ndipo Ambuye Yesu atangowayitana anyamata awiriwa, ananyamuka kuwasiya abambo awo. Ndi imene tinayamba ndi nyimbo yoti, asiya makolo chifukwa cha zina la Yesu Khristu. Kodi ino ndine tasiya chani mmene timabwera kuti tikhale anthu ophunzira a Yesu Khristu? Mapostulanti, manovisi, tinasiya chani? Ine wansembe tinasiya chani? Yakobe ndi Zakeyu anasiya makolo. Tasiya zinthu zambiri kubwera kuzatumikira Yesu Khristu. Yakobe ndi mmodzi mwa ophunzira a Ambuye Yesu amene anali wokondedwa kwambiri. Ambuye Yesu anali ndi ophunzira 12, koma pa ophunzirawo amakondapo kwambiri atatu kuposa ena. Amakondapo Yakobeyu, amakondanso Yohane, komanso amakondapo Petro. Ena aja anali ophunziranso komabe
chikondi chake chinali madigiri malevo. Izi sizachilendo pamalo pena paliponse, kaya ndi banja kuti lili ndi ana asanu, makolo amathanso kumakonda mwina mwana mmodzi kapena awiri, pena amakonda kwambiri mwana womalizira, ena amati pa Chingerezi last born, amamusamalira momunyengerera kwambiri. Ena amafika pakabasino kungokhala no aulesi chifukwa chokondedwa kwambiri. Ena amathanso kuno kumakonda mwana woyamba amene wapeza kaganyu akusamalira makolo aja. Pamakhala zifukwa zosiyanasiyana zimene makolo amatha kumakonda ana ena kusiya ena, koma vuto si makolo waya zinayambika kale zoti anthu mulipo angapo koma kumakondera ena. Ndipo pa ophunzira 10 Ambuye Yesu, ophunzira 3 ndi amene amakondedwa. Ambuye Yesu akamapita kuti akapange mirakuli pena pake, kaya afuna akachilise mwana wa Yairoja, samangotenga ophunzira aliyense, amatenga anyamata 3 amenewa amene amakonda kwambiri, kupita kukaukisa mwana wamkazi wa Yairo amene anali atamwalira koma anamukisa kwa akufa. Sanapiteko ndi Yudasi ayi, sanatenge wina aliyense, anapita ndi anthu amenewa. Mmenenso amakasandulika pa phiri, Yakobenso analipo. Komanso m'munda mwa Getsemani uja amene ali pa chisoni chachikulu nthawi yovuta ija, Yakobenso analipo. Ndipo mu uthenga wa siku la lero tikumvatu amayi ake a Yakobe akubwera ndi mwana wina ujanso Yohane kuti yayi, Ambuye tikufuna mu ufumu wanu mwana wina azakakhale kusanja lamanja, wina kulamanzere. Ndipo Ambuye Yesu akuti si ntchito yanga kumasanja anthu kuti ukhala apayi, koma Atate ndi amene amachita zonsezi. Ndipo tikapitiriza kuti ophunzira ena anakwiya atamva zimenezi. Fasi ophunzira onse amene amamvesa kuti Ambuye Yesu abwera kuzatani pa dziko lino lapansi. Ena amaganiza kuti Ambuye Yesu abwera kuzalanda ufumu kuchokera kwa Aroma, kuti ubwererenso kwa Israeli, akhalenso ndi maufumu awo aja mmene nkakhalira ufumu wa Solomoni, wa Davide, a Saulo mbuyo muja. Amaona ngati Ambuye Yesu abwera kuzabwezesa ufumu umene uja. Ndipo ena wanali ali lede kuti azakhale ndithu mwina vice president mboma laso pano, wina azakhale ka prime minister, wina azakhale ka nduna ya zachani, anali kuchalira maudindo osiyanasiyana amene samamvesawo. Samadziwa kuti Ambuye Yesu ufumu wawo si wa dziko lapansi pano koma ndi wakumwamba. China chimene tikuphunzira ndichoti tikhale anthu ozichepesa, tisakhala anthu osakasaka maudindo, anthu osakasaka kukhala pabwino ayi, koma tikhale anthu otumikira anzathu. Ambuye Yesu akutipasa chitsanzo kuti iwo sanabwere kuzatumikiridwa koma anabwera kuti atumikire ena. Pa moyo wathu wa siku ndi siku tikuyenera tizikhala anthu ofuna kutumikira anthu ena, osati ongofuna kuzitumikira tokha ayi. Yakobe amaziwika kwambiri ndi nickname ina imene anapasidwa pamodzi ndi mchimwene wake, pa Chingereza amati Sons of Thunder, ana amphezi. Nthawi zina Ambuye Yesu amathanso kumapasanso ophunzirawo mayina osiyanasiyana. Simoni anazampasa kuti ayi ndiwe noti anthwe. Amapasa ndithu mayina osiyanasiyana. Ndi awawa ananena kuti ayawa ndi ana amphezi awa. Amaziwikanso kwambiri chifukwa Ambuye Yesu atakwera kupita kumwamba anali mmodzi mwa apostoli ozipereka pa ntchito yawo, osaopa kena kalikonse kulalikira dzina la Yesu Khristu. Nthawi imeneyo mfumu Herodi sinkafuna kumva apostoli akulalikira za Yesu Khristu. Ndipo kumapeto kwake anayamba kupha anthu onse amene akulalikira za Yesu Khristu. Ndipo
Yakobe ndi mmodzi mwa apostoli oyamba amene anaphedwa chifukwa cholalikira zina la Yesu Khristu, ndipo anaphedwa ndi mfumu Herodi. Ndipo mfumu Herodi itaona kuti kumupha kwa Yakobe kunasangalatsa Ayuda, anapitiliza kutinso aphenso Petro pomusekera mu ndende. Tiyeni tiphunzire pamoyo wa Yakobe woyera kukhala anthu otumikira Yesu Khristu ngakhale pa mavuto, chifukwa yeyi anazafa ngati malitiri. Ambuye akhale nanu.